Buenas, mi gente. Hoy les cambié la cámara para que me vean un ángulo diferente. Vamos para allá. Hoy preguntarán: ¿está vestido verde el hombre? Pare, pero ¿saben por qué? Porque hoy se va para la guerra, mi gente. A mí no me gusta estar reaccionando tiradera, pero bueno, hoy vamos a estar reaccionando una tiradera de Aldo el Aldeano para un cantante cubano llamado el Tiger. En este caso, la canción se llama Felina porque es una tiradera. Y nada, vamos a darle, vamos a darle, vamos a ver, vamos a ver cómo está este. Aceres, más que a ti, este tema se lo quiero dedicar a mi hermano Panti, a todos los hombres que confiaron en ti como amigo y hoy están presos por tu culpa, chimbatón. Puede escuchar caer, lo está acusando Chilotón. Así que vaya. Se lo quiero dedicar a todas las mujeres que tú le has caído a Ese golpe, queda golpe, da golpe has el hombre. abusado como eres. Ahora. Todo esto quien lo empezó fue la vieja asquerosona de Semen, maestro mi maestro. Para los que no saben quién es December, es December Bueno, es un gran cantautor. Y nada, buen cantante que fue el primero que inició esta guerra de tiradera, que la tiraba ya como 4 o 5 reggaetoneros. Pero bueno, vea. Que tú eres tiñosa, tigre ni tigre, tú no llegas ni a pantera rosa. Solo te queda tirarte un dembow ensaya, no te creas importante en Guatemala y pelos de playa. Después de tu felina no le quedaron una raya, tú no eres un tigre ni mudándote para el Himalaya. No me estés buscando guapo para que me impresionen, la gata soltó las botas y ahora anda en tacones. Cuando te baje la nota recuerda el falso acapone, que no es lo mismo unos pescoces que unos pescozones. Está ahí en la tigresa, la fresita, la princesa, la bandida plagiadora, toma hora de cerveza. Por esa manera fea con la que te expresas, me imagino las pocas neuronas que hay en tu cabeza. Cuadra aquí en la yuma se puso redondo. Estoy un poco aburrido, por eso es que te respondo. El hablar tanta basura te hace ser un ser hediondo. Ya no vas a tocar música, ahora vas a tocar fondo. Tus seres están al... No vas a tocar música, ahora to vas a tocar fondo. Eso quiere decir que básicamente cuando Aldo te tira, tu carrera va para el piso. Pero bueno, el Tiger ahora está en un gran momento, está en un gran momento de su carrera artística. Y nada, es una tiradera que básicamente hasta ahora lo que está haciendo es darle chucho. Vamos allá. Que yo sin rapear te mato, lo que me dan ganas es de tirarte en vallenato. Después que yo suelta el Tiger, eso no va a ser ni un gato. Van a tener que poner en remojo ese todo un rato. ¿A quién vas a arañar con esas garras, muñeca? Tú lo que estás explotando manteca. El día que mi madre muera, si estoy vivo feca, yo si no voy a estar jalando polvo en una discoteca. También se le encanta. Pero los que no entendieron eso de que él estaba en un party y estaba en su cosa cuando su familia estaba pasando unos malos momentos. Tú sabes, no me quiero poner a opinar en eso, porque no sé mucho de eso, pero del problema, pero nada, vamos allá. Ahora está ahí igual animal, tú nada más te has hecho el guapo con tus quemas y el chacal. A ti no hay caja, vas Chacal, sale un directo por la video, tierra y ¿cierto? sienta mal, por ni tu cuerpo ni tus pies te aplican para funeral. Sigue con tu vida, tigresita, no me ladres, que yo estuve más de luto que tú por tus propios padres. Tú no recoges respeto por mal. Lo mismo que había dicho anteriormente, lo vuelvo a repetir. Está tirando, tú sabes, porque no se preocupó mucho cuando la familia tenía sus problemas, o vea. Tierra labres, esta puerta está cerrada y tú tampoco eres que labres. Tu culo sangra, cangrejo, tu maldición. Tu perrito que DJ Balvin nunca le brinda atención. Eres que loto fangoso del género asquerosón. Tú podrás tener 10 Lambo y seguir siendo un lambón. Esas aventuras criadas yo nunca las. No se lo tira porque ya que el Tiger se cree medio puertorriqueño, ¿verdad? Tú sabes, toda su colaboración últimamente ha sido con un puertorriqueño y tú sabes, ya más o menos va por ahí. Tu moral está muy baja para ese ego por las nubes. El chisme es la tendencia porque es lo que rating sube a Adrián Fernández. Pareces más árbitro que youtuber. A Galeano me invitó Damián. No hables tanto pene, come pinga. En esta pinga a mí no hay quien me frene. No hagas que te castigue, vive tu pasado. Disculpen las malas palabras, mi gente, pero bueno, la canción es así, no soy yo el que la está cantando. y sigue hablando tu cintura que por cierto ya Ya no ni tiene. tienes. Lo mío no es mal ambiente, lo mío es la escritura. Apoyen el lápiz y no hablen tanta basura. Sigan haciéndose los mafias, los genios y figuras que van más para abajo el piso para que no hablen más de altura. ¿Quién me va a parar tú si no pudo el gobierno? Aunque Lo tú me mando como mates, el mis besos samurái. serán El eternos. samurái. Dile que se tiren todos esos ositos tiernos, que es lo que estoy esperando en el columpio de mi infierno. Compra perfume, cuero, te huele a marisco. Llama el columpio del infierno, porque acá, cada vez que Aldo va a sacar una tiradera, siempre está como. Aldo tiene su talla extraña.
él habla con los árboles y se mece y se forma lo suyo. En su historia es rara ahí, pero bueno, es un animal, cabrón. Vamos allá. Antes de darte un mordisco, lo tuyo en la moda está sonando en las discos. Si en cualquier momento se te ve luciendo unos pellizcos, la lechona de ojos claros, ahora quiere tener cresta. Échate pa' asqueroso, me infesta tu boca pesta. Básicamente en esta tiradera es dándole chucho, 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 que es un gordo, que está de madre. Pero bueno, en este caso es así. Vamos allá. Ser guerrero, pero lo tuyo es la fiesta. Y yo no creo en sapo y menos en pulgachita descompuesta. El que quiera decirme que no lo hago por video, que venga y me hable de frente, yo esas tallas no las veo. Que lleguen pa' que se lleven su pingona de trofeo, que yo ando en la selva, que ni los mapos en su apogeo. El líder me va a tirar, mira cómo tiemblo. Las musas que me bajan en mi templo, me las tiemblo. Tú eres como un ejen, aparte un gran mal ejemplo. Yo no tengo que partirte, tú estás reventado hace tiempo. Que parece que va a ser una especie de como lo que le hizo a Yomil, que le cambió el beat completamente y le tiró como otra canción adentro de una canción. Eso está tocado. Vamos a ver cómo suena esto. Tiene su historia así media egipcia, así en background extrañito de ese lado, ¿no? Saca la ceja, te pone pestaña postiza. El background está para tirarle así como me recuerda a los backgrounds de Residente, así tipo, así que después le mete así, tocado así. Opa. Un vicio de pinga, muchacho, con el perico y la pizza. Tu cuerpo es un fucking cadáver que no cabe ya en la camisa. Tú no existes tú mismo después de poner una copa de agua en la repisa. Dile al hermano de Coco que tranqui, que no sé cómo es que se llama. Que yo a la putica como él no le doy ni un minuto de fama. Que cuando yo empecé a hacer esto, tú todavía eras con chama. Hoy eres contra enamorado que niega que mi mamá, pero me la mama. Mi mamá me dice que no le haga caso, que siga, que no le que vive enfocado. Yo estoy aburrido y tú fuiste. Ese vista cabrón, cabrón. Se vista fuerte, fuerte, fuerte. Debería cogerlo ese vino más para hacer un tema el mismo. Tú sabes que no sea una tiradera, pero vista fuerte, fuerte, fuerte. Pa' quedarte con tu culito explotado, pendejo asqueroso, baboso y capaz. Tu música no buena por más que el mercado promueva la mierda que tú llamas carta. Apártate, soy retrasado. Tu caso da pena, tu cara es una luna llena. Te canta rugir, pero ñaña. Ellos se van o rugen las llenas. Kobe, tú no te veas, nunca revive y canté con Selena. A tu ganando y tú no entra nadie ni poniendo lunas antenas. Te pagan los views, te pagan las jebas que popo en las llaves. Te pagas un carro bello en el que ahorita no cabes. Este video de rapeo, este tipo de rapeo sí sí me gusta, cabrón. Este tipo de tiradera sí sí me cuadra, porque sabe que le está metiendo cabrón, cabrón, cabrón. Me gusta ese tipo de rapeo. Pero a ustedes les gusta también, díganme en los comentarios quién piensa que ha ganado o cómo, si el Tiger debería responder para atrás o no. Lo mío es reaccionar a la canción, cabrón. Seguimos. Dime princesa de fresa y reza porque no te trabe. Conmigo no te hagas timbero, que te voy a meter las dos claves. Digan lo que quieran, lléguense toda la Florida. Crucen el charco, los cocodrilos no tienen comida. Ustedes son una putica churrosa que quieren joderme la vida. Recuerden que yo ando solito, que a mí ningún hombre me cuida. Yo no soy guapo, puta, yo soy rapero ignorante. Los guapos no están en el Facebook chismeando, los guapos que están en el plante. Unos que están en el tanque, otros que están en el país sin variante. Ustedes se llevan un Oscar por buena actuación, nuevos cantantes. ¡Vamos! El phone está caliente y te agarro. Pobrecito de los tímpanos que agarro. Mi tabaco no cabe en tu caja de cigarro. Mi rastra tampoco en el parqueo de tu carro. Suscríbanse a mi canal si les gustó el video. Ya este está a punto de acabar ya. Déjenme en los comentarios qué próxima canción les gustaría escuchar. Chequen mi última reacción a Santa Fe Clan. Y seguimos tratando de seguir poniendo videos semanales, aunque sea dos o tres. Vamos. No, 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 no. Vamos rotando. Como que él es el comandante y todo el mundo tiene que correr a bajar las libras, tú sabes, a agarrar la gordura. Bueno, cabrón, te lo voy a dejar ahí. Dime qué les pareció. Dime si les gustó, denle like. Si no les gustó, denle dislike. Escuchen el tema, se llama Felina Dualdiano. Denle like si les gustó. Si no les gustó, déjenme en los comentarios. Suscríbanse
y nos vemos en la próxima.